أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam Bidayatul Hidayah, والمتكبر هو الذي إن وعظ أنف وإن وعظ عنف. Orang yang takabur itu orang yang merasa dirinya harat dan hebat. Nah, ini. Orang yang merasa dirinya itu harat, dirinya itu hebat, itu takabur. Nah, orang yang seperti itu cirinya yaitu orang yang jika ditegur oleh orang lain, maka ia marah dan benci. Dan jika ada ia yang menegur akan orang, maka yaitu dengan keras perkataan. Lagi suka mungkir, suka menyalahkan akan orang. Orang yang ada sombong di dalam hatinya, orang ni ada sombong di dalam hatinya, ditagur tu menyangit. Dan bila inya nang menagur, lawan sangit-sangitnya, lawan hamuk-hamuknya, supaya urang maasi lawan muntungnya, lawan ucapannya. Maka demikianlah, dan tiada mau ia ditegur oleh orang lain. Maka demikianlah adanya. Dan barang siapa melihat akan dirinya itu mulia daripada sesuatu yang dijadikan Allah, dan jika yang dianggapnya hina itu daripada binatang sekalipun dianggapnya hina daripada dirinya, maka yaitu mutakabbir, itu orang sombong. Jadi hati kita bila ada tarasa harat pada urang, bahkan harat pada binatang, bahkan harat pada makhluk nang ada, rasa harat itulah sombong. Dan sekecil samut pun sombong itu mahalangi masuk surga. Nah, supaya jangan sombong, kita ini harus merasa urang nang harat kita kada, urang nang hebat kita kada. Supaya urang nang hebat, sudah minggu tadi, kita itu suka-suka memuji menyanjung orang. Orang nang kita sanjung, orang nang kita puji. Dari karena itu orang berzikir, memuji Allah, ini di antaranya obat jangan sombong. Di antaranya orang yang baca maulid, memuji Rasulullah, ini pun juga menghilangkan sombong. Orang yang suka baca manakibnya wali-wali, melihat kebesaran dan kemuliaan mereka, lalu menyanjung dan memuji wali, itu pun obat menghilangkan sombong. Tetapi apabila suka menceritakan kelebihan diri, suka mengingat-ingat kelebihan diri, inilah awalnya kesombongan. Awalnya kesombongan, katuju mengesahakan kelebihan diri. Nah, nang bungas katuju melebihakan dirinya, nang alim katuju malalabihakan dirinya, nang sugih katuju malalabihakan dirinya. Rasa itu, sukanya itu awal kesombongan ini. Kalau kena membanding. Pas kebetulan takawan lawan urang nang tarandah, tahina sedikit pada inya, apalagi nyarak api sombongnya, napa lagi menggelugur api sombongnya. Kenapa? Pas. Jadi inya merasa harat, urang dihinanya. Nah. Dan apabila inya melihat urang labih pada inya, hasadlah inya, kada terima. Sifat kada terima itu timbul karena inya merasa inya nang harus harat, inya nang harus hebat. Rasa harus harat, rasa harus hebat, lalu ada nang tahebat pada sorang, kada tarima. Kada tarima tu pang. Dalas apapun fakta dan kenyataannya, inya kada tarima urang labih pada inya. Lalu hasad. Lalu berharap nikmat dan kelebihan dikayah urang tu hilang, supaya inya nang bujur-bujur harat. Lalu tasalur sombongnya. Nah, oleh karena itu, janganlah suka mengesahkan kelebihan diri. Alasannya memang kita kadada kesah. Kadada. Kita orang yang nggak punya kesah. Kadada, kadada tadi. Kalaupun ada kesah, kitalah orang hina. Kitalah orang banyak dosa. Kitalah orang yang punya kekurangan. Itu kita. Apabila itu kita, sangat wajar dihina. Perasaan maanggap wajar dihina ini obat tersinggung. Hati akan tidak tersinggung apabila sudah maanggap hinaan tu wajar ja lawan sorang. Ampih tu penyinggungan. Lalu kada cagat ai urat. Lalu kada kancang ai gulu. Lalu kada naik ai darah. Nah, inya kada tersinggung. Kanapa jadi kada tersinggung? Inya sadar. Kalaupun mengesahakan diri, ujar inya, unda ni bedosa. Unda ni banyak kekurangan. Unda ni saraba salah. Jadi nang wajar lawan unda ni hinaan. Jadi saat hinaan datang, dianggapnya wajar, kada takajut. Lalu kada tersinggung. Dan malah aneh, kala dipuji dia merasa tak pantas. Ini orang pinandu diri. Bahkan sekecil apapun pujian, ujar inya, kada ampun unda. Itu kada unda nang menerimanya. Kada unda nang pantas menerimanya. Lalu terucaplah kadang-kadang saat dipuji, "Alhamdulillah." Nang patut dipuji itu hanya Allah. Atau dia bersalawat kepada Rasul, memuji dan membesarkan Rasul, karena yang patut dipuji Rasulullah, bukan saya. Ini. Kenapa? Karena inya tahu dirinya kurang. Han, jadi ingat-ingat aja nya, nya kada ingat ni nang mau. Ngaran kada ingat tu salah tarus. Ngaran gin kada ingat. Kada ingat bulik bagus lah. Kada ingat maandak duit, kan kada nyaman lah. Asa di sini tadi maandak dia. Jadi jangan bini kadada. Asa di sini asa. Bakalahi lawan bini. Padahal duitnya kada bisi. Cuma asa. Asa di sini nah. Kan kada ingat kayapa. Ngaran gin kada ingat. Kada ingat di diri. Nah, jadi caranya sederhana. Jangan katuju, itu aja, mengesahakan kelebihan diri. Amun handak jua, katujuilah mengesahkan kakurangan diri. Hingga lahir maanggap wajar, maanggap wajar hinaan, maanggap wajar caci maki. Kalau sudah wajar, ngaran gin wajar, biasa ai, wajar jadinya unda ni urang dihina. Wajar aja unda ni disambati urang, ya kaini pang unda. Unda aja manyambati lawan diri unda. Urang manyambati itu ngarannya mangawani, mambantu unda ngarannya manyambati diri. Kada tasinggung inya, malah lagi jadi kawannya. Nang mambantu inya mahinaakan diri. Nah, jadi bebinian-bebinian tuh. Ya Allah, putih awak, menceronong, kawa bacaramin. Saking putihnya, jangan katuju lawan dipuji. Nah, itu aja. Jangan katuju. Kada harus kita katuju lawan pujian. Nah, kanapa? Karena pujian kepada putihnya awak kita, itu yang harus menerima pujian nang mamutihakan kita. Kadanya kita nang putih pang nang patut dipuji, nang mamutihakan nang patut dipuji. Itu nang kalihatan. Lalu urang mamuji, katiak babau masam, urang kada malihat. Iya kah? Nah, kantut babau jaring, urang kada mancium. Bila inya manguap, kucing aja siup. Inya kada tahu. Nah, putih kulit nitu aja lalu handak minta dipuji lah. Sedangkan kakurangan tadi, kantut babau, katiak bau masam, manguap urang siup, tiga sudah. Tiga banding satu, datang di mana dapat pujian? Belum lagi kakurangan diri nang di dalam awak nih. Balum lagi. Jadi mun pikir-pikir, oh, unda ni banyak banar kurangnya, banyak banar salahnya. Lalu, mbah pang nang putih awak ni pang urang nang patut dipuji, kadanya unda pang. Nah, itu aja tah. Nang muha nih dijaga, dibungasi, ingatakan jangan katuju. Katuju tu jangan minta dipuji. Nah, jangan itu aja. Bahaya. Ai ja tukar situ gincu pelarangnya. Make up pelarangnya. Gincu tu bilanya ikam mencium urang tu kada hancur gincu. Kada nang imbahnya tang pasang gincu cium ke laki, uma belepak di sini laki nang lawan gincu. Model anu cap setempel. Gincunya harat nih. Nah. Make upnya pulang bilanya hari hujan tu ikam benaung kada luntur. Benaung kada luntur. Misalnya, ayu ha. Iya kalo, siapa nang melarang? Cuma jangan katuju. Nah, katujunya tu nang jangan katuju dipuji. Jangan. Itu aja. Jangan katuju. Nih nang bubuhan-bubuhan nang rancak olahraga nih, sampai awak bebentuk, betangkal-tangkal kaya gunung. Oh, tangkal-tangkal tu kan, oh, parut ni halus banar, dada ganal. No, tangan seterek. Keluarga Papai nih. Ayu ja, tapi jangan katuju dipuji itu awak nang diisi tadi. Jangan katuju. Kada melarang awak kaya itu. Cuma jangan katuju dipuji, disanjung. Bila katuju lalu merasa kelebihan ada. Bila merasa ada bisi kelebihan, takutnya kena bekawan lawan nang randah, lalu nyarak ai sombong. Lalu nyarak ai rasa harat pada urang. Lalu nyarak ai rasa hebat pada urang. Lalu akibatnya marandahakan lawan urang, mahinaakan lawan urang. Hah? Kenapa? Karena berawal dari ada perasaan mengaku baisi kelebihan diri. Nah, itu tah. Pahamlah? Jelas, sudah panjang lebar itu. Jadi bemaulid, baca manakib, bejikir, itu obat-obat supaya jangan sombong. Ya kan? La ilaha illallah. Nah, siapa yang bisa memberi rezeki misalnya kecuali Allah? Siapa yang menolongi kecuali Allah? Dada. Tidak ada yang memberi rezeki kecuali Allah, kadada nang menolongi kecuali Allah. Jadi saat kita mampu menolongi urang, Bahkan orang itu merasa berhutang budi atas pertolongan kita dengan la ilaha illallah. Rasa merasa menolongi orang itu hilang. Kenapa? Karena kita sadar tidak ada yang benar-benar menolongi kecuali Allah. Menghapus rasa itu dulu. Kalau kita membantu fakir miskin, ada duit 200 ribu dibagi ke beberapa orang, 200 ribu, 200 ribu, 200 ribu, hingga mereka kadang-kadang dengan bahagianya mencium tangan kita, menganggap kita sebagai penolongnya. Ingat, la ilaha illallah. Dengan zikir, kita kada sombong. Dengan zikir, kita kada merasa harat. Itu misal. Atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bahwa Allah itu memberi kelebihan rahmat kepada Nabi Muhammad, bukan kepada kita. Turunnya rahmat itu kepada sidin, bukan ke kita. Jadi nang patut disanjung sidin, bukan kita. Atau kita berpikiran bahwa gawianku membagi-bagi duit, menolongi orang, bukanlah orang yang pertama aku yang melakukan. Ini sudah dilakukan oleh orang-orang bahari, lebih sempurna lagi daripada aku. Mereka yang patut disanjung, aku makmum, mereka imam. Aku mengikuti, mereka yang diikuti. Riwayat hidup wali-wali jelas nyata dalam manakib mereka, akhlaknya begini-begini, kita menuruti. Kita orang yang melakukan pemurah, membantu orang, kita bukan orang yang pertama. Bahkan mungkin kita orang nang jauh ketinggalan dari mereka yang telah terdahulu daripada kita. Kalau begitu, yang patut disanjung ya yang bedahulu. Kita ni tadudi. Tadudi, tadahulu urang. Paling kada itu yang mahapus kesombongan-kesombongan di dalam hati. Nah, ini nang anum-anum, ayo bakaji taguh. Tahan timpas, ikam di sini, nang manimpas di subarang sungai. Kada mau kana. Jangan katuju meminta pujian. Nah. Tetapi seyogyanya engkau ketahui bahwa kemuliaan itu yaitu bagi orang yang mulia kepada Allah pada negeri akhirat, itu orang yang takut akan Allah. Kalaupun handak melihat keberuntungan, keberuntungan itu imbah masuk surga. Ni balum, jangan dulu. Jangan. Biar kaya apa haratnya mun balum masuk surga, hadang dulu, hadang dulu, jangan bawani-wani harat. Masuk surga aja balum, jangan masuk surga, mati balum. Maka mati itu ujiannya bonol bangat. Mun kawa mambawa iman, harat. Mun tatinggal iman, rugi. Biar kaini, wayahini, anu rasa hebat, rasa harat. Mati itu nah kena kayapa? Masuk surga kah kada kah pulang? Mungkar Nakir ni batakun kawa kada manjawab. Bajalan di titian siratal mustaqim, batarus kah tacabur kah? Kadada lagi kata lulus, kata berhasil. Pang masuk surga, hanyar bauntung. Mun balum, hadang dulu, hadang. Kada usah basombong-sombong diri. Kalu tabalik jukung. Nya kalu tabalik jukung. Peluit balum ditiup. Ya Allah, biar 2-0 kalah. Peluit balum ditiup. Babalik jukung timbul 3-2. Nah. Gawang menendang kalapasan, babulik bola ka dalam gawang, napa habar? Musuh. Nah, harat handak menendang bola, taputar, bolanya gugur. Kanapakah ditiup angin saku, gugur ka gawang, masuk. Nah. Nya ada-ada aja handak kalah tuh. Nya ada-ada aja handak manang tuh. Tempulu ulun ingat dulu nah. Minggu kena kita perai. Kenapa ikam kada kawa bulik? Kada kawa bulik. Katujunya ai. Jam 12 nya sampai ka rumah. Ayo. Parak Isya aja rajin tahun baru tu macet sudah muka masigit ni. Ikam keluaran ke mana? Ke Pasar Lama macet, ke Banua Anyar macet. Ikam gasak jua, iya nang sampai bulik. Urang-urang mana? Urang misalnya Belitung, bulik Kapala Anam dulu sih. Mutar. Ya katujunya ai. Maka turun ke majelis lawan pacar. Katujunya ai. Sampai ke rumah, kenapa jadi lambat? Jar kuitan. Macet, Ma ai. Macet napa melihat latupan? Jadi perai lo kita seminggu sekali nih tuh. Pas pang pinanya malam minggu nih. Kada kawa kita mengarasi, biar kaya apa haratnya buhan petugas maatur lalu lintas tetap macet. Habis ai. Jadi bagusnya napa? Bagagana di rumah ai. Bajajalan kalau kada kawa bulik. Aku juga. Aku misalnya malam minggu tuh lah bejalan misalnya ke Belitung situ, buliknya aku kada kawa. Hah? Rami. Ya rami. Rami itu rami ngarannya, rami. Ya barang rami itu pasti diketujui urang, rami. Malam jam 12 tu kena banyak nang berdoa, maangkat kepala. Mbah melihat latupan. Nah, minta rela lah sekali tu tuh perai hari malam minggu. Kenapa? Memang darurat, kada kawa dikakarasi. Aku nyaman bulik. Umpama belajaran tu jua, nyaman ku bulik. Sakalinya bubuhan ikam, ulun umpat pian ja guru ai, jar habis. Apa dah lagi? Pada bemasakan di pos situ lagi. Menyanga kepala sapat banar ai. Cacapannya kada usah ngalih. Bawang habang disumap, belimbing tunjuk disumap. Nah, andaki anu uyah wadi. Parawit kacak. Nah, ada gagampangan. Nasi lambik-lambik sedikit. Oh, ma, parut sadang laparnya. Dah iya dah. Habis, habis dah. Nya makanan itu jadi nyaman, pertama sehat. Tu menu makanan nyaman. Dua, sadang laparnya. Bujuran. Tiga, kada panas banar, kada dingin banar. Nyaman tu makanan tu. Biar anu, apa, hohodoh hangit. Hohodoh hangit. Jadi orang mulia tu orang nang mati ka dalam surga tu mulia ngarannya, mun baluman mati lagi hadang dulu. Firman Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum," bahwa orang yang terlebih mulia daripada kamu kepada Allah itu yaitu orang yang terlebih takut daripada kamu akan Allah Ta'ala. Ini orang-orang yang mulia, yang bertakwa. Nang bertakwa tu nang maasi suruhan Allah, meninggalakan larangan Allah tu nang mulia. Itu pun biar kaitu belum tentu jua lagi, hadang dulu, mati ini beiman kada. Mbah tu hanyar penentuan surga lawan neraka. Di mana penentuannya? Di pahabisan hinak. Jadi pahabisan hinak tu nang menentuakan beuntung kadanya. Jadi biar kaya apa aja pahabisannya dulu, kisahnya apa? Kisah pahabisan. Nah, oleh karena itu bilanya datang garing jangan tapi nakal. Bila garing tu datang jangan tapi nakal. Banyak-banyak muntung besalawat, banyak-banyak bejikir. Kalau pina mati bagus jua jadinya. Mau mati hatan garing, awak panas, memberangat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu aja. Kalau pina Azrail datang. Nang kedua, tuha sudah umur, uban bahambur, gigi kabur. Mata kaur, Bapandir kulur. Banyaki aja sudah jikir. Asanya asa parak kalau sudah diambili malakal maut, asa parak kalau asa kada mungkin jauh. Nah, la ilaha illallah, la ilaha, isukan kah, tengah hari kah, sore kah, malam kah. Kalau pina pasatan bajikir diambili urang kan nyaman sadikit tah didangar. Jadi nang di rumah sakit tu baik bajikir aja daripada curhat. Ah, banaran, baik bajikir aja. Salawat kah dibaca, la ilaha illallah kah dibaca. Jangan bariristaan, garing-garing sudah hati pulang sakit lah. Dua kali bungul. Mbah tu pulang duitnya tahutang bayari pulang rawa. Ayo. Santai-santai aja nah. Nyatakan aja munnya mati hari ini unda baharap la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kada kawa lagi dah muntung membaca uyuh dah dalam hati barang lagi la ilaha illallahnya, salawatnya. Kenapa gerang? Maharap matinya bagus. Itu aja sudah. Nya ciri mati itu kan garing, ya lah. Ciri mati itu tuha umur. Itu ciri-ciri mati. Ya lah, bila pina garing banget, nah parak sudah. Bila pina tuha dah umur, parak tuh sudah. Nah, ada jua rajin nang mati membaras. Nah, mendadak nah. Kan dadak kawannya baras, ya Allah. Mati membaras nah. Asal dulu beramian lawan kawan, sekalinya han tulak ai ka Padang, bawa tumbak, diikat di tangan, cari iwak, timbul toman, tumbak, baunya tinggalam. Tumbak berikit di toman, tumbak berikit di tangan, ayo kayapa melapas. Tomannya anu behinak dalam banyu, ada sidin behinak lawan hidung. Pas mati, mati mendadak ngarannya. Kadada ciri lalu, kadada garing kada, apa kada, kan mati. Nang bagus tu mati tu kikira bahabar kah kada kaya itu. Kita batatangguhan. Nang bagusnya mati itu nah diambili urang tu bahabar kah badahulu atau kada kah? Mungkin lah masing-masing orang jua. Nang pina kada tapi mau mati ini kada usah dihabari. Mendadak aja bagus matinya. Karena mun dihabari kena tahual. Pas garing tu nah itu. Ya Allah, ulun masih anum ya Allah. Pian bila mamati awas ya Allah. Tantangnya Tuhan. Jadi bagusnya orang nang pina kada mau mati itu harus dihabari. Kena tahual lawan Tuhan, jadi blak langsung mati. Mati lamas, bini bakamih. Kena hidung. Maka di kalambu, mati lamasnya jakanya di banyu kok kurang labih. Di ranjang mati lamas, bini bakamih. Mencurat kena hidung, busak-busak mati dah tu. Enggak. Mati ngarannya. Nah. Naik pohon nyiur, cirinya tuh naik pohon nyiur, gugur di bawah kawan, nang mati nang di bawah, nang naik selamat, inya gugur menindihi kawan. Kan cirinya mati tuh kada kawa diapa-apai. Ayo, kada kawa ikam, cuma pasti bulik. Bulik pasti. Jadi jangan takutan, biar takutan ya bulik jua. Kada takutan ya bulik jua. Kanapa jadi indah? Nya ada ayang pang di dunia nih. Lalu ada hakun bulik, ada nang dicintai pang. Jakanya kadada nang dicintai, malah cinta lawan surga, cinta lawan akhirat, memendusur banar bulik. Ya Allah, nya ada pang nang dicintai di sini, lalu ai tajarat, kada mau hakun bulik. Nah, ada nang menjarat ada. Dan lagi seyogianya bahwa engkau itikadkan bahwa dirimu itu sebenarnya hina daripada segala makhluk Allah. Nah, ini nang bagus. Kita ni hina, nang patut bagi urang hina napa disambati, nang patut bagi urang hina dicaci maki. Jadi hatan urang menyambati santai. Kenapa? Ya wajar. Dan hendaklah engkau lihat bahwa orang lain itu terlebih mulia daripada dirimu. Ya, puji orang, sanjung orang, hormati orang. Nah, maka jika engkau lihat akan kanak-kanak yang kecil, maka kata olehmu di dalam hatimu bahwa kanak-kanak itu tiada ia berbuat maksiat akan Allah, dan aku ini berbuat maksiat akan Allah, maka tiada syak bahwa kanak-kanak itu nang terlebih mulia daripada aku. Kanakan tuh, ya harat kanakannya kita. Dan jika engkau lihat akan orang yang tua pulang daripadamu, maka engkau kata di dalam hatimu bahwa orang ini berbuat ibadat akan Allah dahulu daripada aku, maka tiada syak ia terlebih mulia daripada aku. Tatuha sidin, tabanyak sidin baibadat pada sorang, berarti tamulia sidin. Dan jika engkau lihat akan orang yang alim pulang, maka engkau kata di dalam hatimu bahwa orang ini diberi oleh Allah ilmu yang tiada diberi akan daku, dan sampai kepada ilmu yang tiada aku ketahui akan dia, maka tiada syak ia yang terlebih mulia daripada aku. Betapa menyamai aku akan dia. Mun sawat urang alim disombongi kaliwatan pintar. Sorang ni bungul. Ada urang alim, urang alim tu jar, anu harat unda pada sidin. Nah, ini dua kali bungul nang. Sudah bungul, sombong nang pulang. Dan jika engkau lihat akan orang yang jahil pang, bakawan lawan urang bungul ni kada tahu di agama, maka kata olehmu di dalam hatimu bahwa orang ini berbuat maksiat akan Allah dengan jahilnya, wajar. Dan aku berbuat maksiat akan Allah dengan ilmuku, ini nang kurang ajar. Berarti masih harat orang jahil karena inya wajar salah. Kalau aku nang tahu melakukan dosa berarti kurang ajar. Berarti siapa nang hina? Sorang. Jahil mulia. Masya Allah. Maka tiada syak bahwa aku ini terlebih salah kepada Allah dan terlebih jahat. Dan tiada diketahui pulang dengan apa dimatikan akan dia. Dan barangkali ia taubat, maka diampuni Allah dosanya, yaitu mati di dalam kebajikan. Dan barangkali aku berbuat maksiat, maka mati di dalam kejahatan. Kada kawa sombong. Dan jika lihat orang kafir pang, sekalipun bakawan lawan orang kafir, maka kata olehmu di dalam hatimu, kada kawa sombong jua, bahwa orang ini tiada aku ketahui akan dia, mudah-mudahan atau barangkali ia masuk Islam dan mati di dalam Islam, maka dapat ia bahagia dan diampuni Allah segala dosanya. Kaya bayi dilahirkan, aku ni pang menyeraput dosa. Jadi untuk sombong kadada jalur. Betamu kakanakan taharat inya, betamu urang tuha taharat inya, betamu urang alim taharat sidin, betamu urang jahil taharat inya, bahkan betamu urang kafir masih belum tentu kita harat pada inya. Masih belum tentu. Batamu urang gila, tatap harat urang gila. Kanapa? Urang gila batilanjang kada badosa. Kita kelihatan pusat badosa. Ayo. Anehnya lagi, malah orang gila dihina, padahal seorang nang hina. Direkam kasihan inya batilanjang. Dibuat di YouTube. Jadilah lurung sombong tu kada ada, kada ada. Lah, mudahan, mudahan. Nya nang barakat menuntut lalu kada sombong. Biar jadi nang apa aja tetap jadi hamba Allah nang kada bisi apa-apa dan kada kawa baapa-apa. Jadi hamba Allah. Jadi apa aja toh, mulai jadi RT, RW, camat, lurah, wali kota, bupati lah, ke atas sampai habis. Nah, itu dunia. Mulai dari qori, khotib, ulama, nih, tukang maulid, apa-apa nang agama nih, kada kawa sombong. Kawa. Kada kawa sombong. Apa nang disombongakan? Nang disombongakan apa? Dada. Bahaharat. Tetap ai kada kawa. Bisa. Ujar urang bahari tu napa jar, di atas langit ada lagi napa? Burung. Di atas langit ada langit. Nah, artinya kita ni kada kawa sombong. Pasti ada nang taharat pada kita. Pasti ada nang tahebat pada kita. Kada kawa, pasti sudah habis ai. Pahabisan harat siapa? Allah Ta'ala tu kada kawa dilawani. Kalu pang mentang-mentang ikam penjagaunya di alam semesta sini, kadada nang harat pada aku selain aku sendiri. Hadang lo, lawan Tuhan kawa lah belawan? Masih harat Tuhan. Jadi kada kawa sombong, jangan besombong diri. Santai aja muhanya, santai. Santai aja muha ikam, kada berubah jua mah sombongnya tuh. Sadang sudah dulu lah. Minta ampun, minta ridha. Kalau pina hujan, mun hujan kada pang di dalam sini. Nah, aku ai maras kalau nang di luar tu nah kehujanan, kasihan. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.